Ṣafi. Ṣafi, acqa da yewqeɛ kda. Qa necc merḍiɣ. Tuɣa di ḍḍulumat, nhangi da, Sidi Ṛebbi lɛalamin issufeɣ-it من الظلمات إلى النور. السلام عليكم aytma yessma, lmutatabbiɛin n Naḍur Press, مرحبا بكم zi taddart n ljadid, jadida n tawmat Ḥakim, taddart-a n jdid. Nhangi da d ijj n nnhar d ameqqran, d ijj n wurar i marra Irifiyen d Trifiyin, inna lqaḍiya Ḥakim tuɣa-tt ijj lqaḍiya itsemma issen-itt الرأي العام داخل وخارج الوطن. Tiweḍ ar Ccinwa i tiweḍ lqaḍiya n tawmat Ḥakim, tira ɣaneɣ d-yiwḍen zi Ccinwa. Nhangi da nusa-d a nfaṛḥ zi taddart, أنه ṣafi tjehhez, normalement mi tuɣa temneɛ tuɣa texwa. Walakin nhangi da s tzemmar n lmejmuɛa n نحن هنا, tazriwin ak tawmat Ḥakim, d aytmatneɣ, d yessmatneɣ, lmuḥsinin d lmuḥsinat. Qqaɣ-asen ijj n ccukr d ameqqran, tcekkariɣ kenniw s waṭas, u mamec itsemma tesfarḥem tawmat Ḥakim s kur ijj min d-itawi tawmat, ca itawi-d meṣbana, ca itawi-d nibira, ca itawi-d butagaz, ca itawi-d, mamec as-qqan, ad cekkareɣ ijj lax ḍaruri zi ccukr-nnes, ijj umatneɣ netta iggin pasamano, igga-s, mamec as-qqan, ṣala, d kumiḍa, d kuzina. Qqaɣ-as ijj n ccukr d ameqqran, وجزاك الله خيرا، إن شاء الله reḥwayej-nni teggid a tent-tafed di ljenna, إن شاء الله. La netta, ra bab n taddart, yeɛni ina itsemma sahmen s ijj n bnan bac icikec taddart, ttmenniɣ-as i ssida waniti جنة الفردوس, d reqṣar di ljenna, إن شاء الله الرحمن الرحيم. U lazem ɛawed ad cekkareɣ lmejmuɛa n نحن هنا lmubaraka yeǧǧan deg Uzeɣnɣan, u di iqlim n Nnaḍur, u di Arrif ikmer. Wis rebɛa n taddart i di tcarek lmejmuɛa n نحن هنا. Wa teǧǧi la d ljemɛiyya, wa teǧǧi la d lmu'assasa, ra d walu. Groupe dayes ccabab n Uzeɣnɣan, d ccabbat n Uzeɣnɣan, d ccabab, d lmutaɛaṭifin n Trifiyin, d Irifiyin marra. Mani ma negga afus-nneɣ, dinni ṣṣdeq, dinni itsemma, inna cu uliman, gut nican, nican. Sidi Ṛebbi lɛalamin itweffeq-aneɣ, niweḍ bac a nekc trata, arebɛa n tudrin s ta n tawmat Ḥakim. Icten ijj umatneɣ zeg Uzeɣnɣan, icten di Suṭulasa, icten nneɣni ɛawed di Serwan, nhangi da icten daniti deg Blanco. U tuɣa lmejmuɛa n نحن هنا, d nihni iɛerfen s lqaḍiya n yiwdan-a, u d nihni yuzzren, u d nihni i d-issiwḍen aqc rmaɛyu itsemma d atwarid neccin yuzzren, rmaɛyu n tḥenjirin, tqama neccin yuzzren, butagaz, meṣbana, nibira, min texsed nɛam a sidi, lmejmuɛa n نحن هنا lmubaraka tuɣa tsebbaqa, lmejmuɛa n نحن هنا lmubaraka tuɣa rebda tazzer. Ixeṣṣ-ic ad tessned wa tǧi tcekka mejmuɛa n نحن هنا waha. Lmuḥsinin d lmuḥsinat. لولاهم wa nzemmar a negg walu. لولاهم بعد الله عز وجل، بعد lfeḍl n Ṛebbi lɛalamin, wa nzemmar a negg ijj n ḥaca tawmat Anas, lla. Walakin zi rexxu nhangi da, Ḥakim tuɣa yessru-yaneɣ marra itneɣ tawmat Anas, nhangi da akis nfaṛḥ marra, tuɣa di ḍḍulumat, nhangi da, Sidi Ṛebbi lɛalamin issufeɣ-it من الظلمات إلى النور. تحية يا أسامة. أسامة. إيش التحية؟ أسامة. رجا، رجا. شوف، قا أسامة. Ad iḥfeḍ Allah taɛala a Nureddin-inu, Usama, asekkwar-inu, acini ɣ mayemmi. Tuɣa di tsemma, netta tuɣa kidi yeggan ɣer Serwan, yenjem yura ɣer Duzelḍu. Ccɣel zuɣ ad yesɛeb ɣer Serwan, yura ɣer Duzelḍu, mmi ṣbeḥ. Usama, ticɣa ijj n ttaḥiyya ɣer umaynu, zi raǧǧaɣ tnur, zi taddart Ḥakim, wa cci mca kan teḥḍaḍ, walakin aqsdi Allah bac iḥfeḍ Allah taɛala. Wa Usama, yeshel xas Ṛebbi lɛalamin, qa ixeddem aqs taddart-nnes, إن شاء الله. Tmenniɣ-as lḥayat ssaɛida i tawmat Usama Ɛeḍmi. Usama Ɛeḍmi ad yili d lmusanid rrasmi. Tmenniɣ-as lxir, إن شاء الله. Usama, aqc qa tgaz bye bye meskina. Aqc qa timimunt meskina. من عين المكان. Tiḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. سي حكيم. Mut, mut ya leɛdu. Awenni zzat i wenni. Ṣafi. Hati tura acqa di yewqeɛ kda. Qa necmer di. Ad ijj Ṛebbi naḥnu. Sidi Ṛebbi, taḥiyya marra. U d wenni d yinni kisen marra. A Si Ḥakim. Rxu, ad awem-iniɣ. Ccariɛ-nni, nɛam a sidi, awem-t-semmiɣ ssani tagmat ccariɛ Bni Mezdud. Awani manayenni, qa ra ssawaleɣ i rxa n yiwdan, qa wellah ma ad iniɣ ismawen-nsen. Qa ittakwaḍen-ayi-d wawal, qa Sidi Ṛebbi ad txeṣṣem ijjen ijjen. Lḥemdulillah. A Si Ḥakim. Aqa mec tɛiceɣ. Allah yerḥem lwalidin, Sidi Ṛebbi, ma yefteḥ? Yefteḥ. Ma yefteḥ? Yefteḥ. Ad tefteḥ nni umawas, ad nɣas baba-s ad nḍer. Irbeḥ, irbeḥ. Ad lxir. U tijɣij n ttaḥiyya zi ra ǧǧeɣ tmurt, i marra wi icarken di rxarat-a n wurar, di rxarat-a n lmenzil, ncallah ad asen-t-igg Ṛebbi, wenni d-yiwin taɣenjajt ɣer taddart-a, ad as-t-igg Ṛebbi, ncallah, d aɣenja di laxira, ya Ṛebbi lɛalamin. La. Bismillah. Zid a Muḥ. Sers a Muḥ ṭṭabla, mi tgid menni. Sers. Toi, papa. Lweqt n ṣṣbaḥ.